Malemi sigedi jai pasona pung sonaren samangda jaitin kanalutna sinumna pori ipagi ngasi kumjagi kumun thoram laban thagi tara mathoni panba ipagi cairon kuntaruk suba kumun thoram pangthok jari Anakpada laibiriba amadi alapada laibiriba tabang mipok jaifaba singbu ahamamaktada porei pa na thambiramba porei nongaron puyagi paramlonbu matungina matek kharatang paduna tahanjagani mathangda porei ipadi ipithauna kachi